Bondia ba belun doben sira hotu iha Timor-Leste tomak. Dadeer ne'e ha'u iha Cristo Rei, ha'u ezersísiu uitoan, la'o pasiar, haree mós atividade projetu ne'ebé mak la'o iha fatin ne'e nu'udar sidadaun timoroan. Atividade projetu sira-ne'e halo, atu halo sá maka xere Dili. I halo Dili sai fatin furak. I ao mesmo tempo bele dada turista sira mai vizita Timor. Maibé liu ida-ne'e importante liu maka atividade projetu sira-ne'e halo, atu halo sá maka Dili laran ne'e haree di'ak, haree furak, hodi simu ita-nia bainaka importante rua, mak lakleur tan to'o mai ne'e. Ita-nia bainaka primeiru maka Sekretáriu Jerál ONU, Enjeñeiru António Guterres, ne'ebé sei to'o iha fulan ida-ne'e nia laran, atu mai partisipa iha komemorasaun loron 30 Agustus, loron konsulta populár ka referendum, ne'ebé ikus determina Timor-Leste sai nasaun ida. Sekretáriu Jerál ONU mai hodi hatudu mós dehan katak internasionalmente, povu, komunidade internasionál sei apoiu Timor. Importante, Timor tenke iha konsiénsia rasik, iha motivasaun rasik, determinasaun rasik, atu jere nia an, atu lori nasaun ho povu ida-ne'e ba prosperidade, ema hotu kontente, ema hotu liberdade, ema hotu moris di'ak, nune'e bele fó signifikasaun kle'an ba autodeterminasaun ne'ebé mak hala'o ona husi povu Timor-Leste ba ukun an ne'e. Ita labele haree, ita labele hein de'it hodi haree grupu ki'ikoan ida de'it mak asesu ba podér, asesu ba rekursu ekonómiku, hodi halo riku an, povu maioria moris iha susar laran. Ita-nia obrigasaun nu'udar sidadaun, nu'udar akademisi, nu'udar sosiedade sivíl, nu'udar mós líder nasaun nian, atu tau matan, atu ko'alia ba malu beibeik, atu nune'e bele hadi'a situasaun ida-ne'e. Iha 1989, Amu Papa mai vizita ita-nia rain, Amu Papa João Paulo II mai vizita ita-nia rain. Iha tempu ne'ebé iha okupasaun nia laran, povu moris susar, moris terus, iha ema nia ukun. Amu Papa vizita, fó oportunidade di'ak ba ita, hodi ita hetan konsensu, la'o unidade, hanoin ida, atu halo nu'usá mak hamutuk determina hodi liberta nasaun ida husi ema nia ukun. Ohin loron nasaun ne'e hetan tiha ona ukun an. Povu hetan liberdade, maibé povu seidauk moris di'ak. Iha 9 Setembru 2024, Amu Papa Francisco sei vizita Timor-Leste. Ida-ne'e oportunidade di'ak ida tan. Ida-ne'e mós hatudu apoiu ho determinasaun komunidade internasionál, liuliu komunidade katólika, ne'ebé lidera husi Amu Papa atu mai vizita tan ita. Nia fó morál, apoiu morál, ho suporta ba ita, oinsá maka servisu maka'as liután, hametin ita-nia fiar, hametin ita-nia kultura, atu hamriik mesak hanesan timoroan, atu hamriik hodi tulun malu, hodi lori nasaun ne'e ba prosperidade, povu moris hakmatek, moris di'ak, moris haksolok, i iha futuru ne'ebé nabilan. Timor-Leste tenke bá iha ne'ebá. Iha 30 Agostu ida-ne'e, ita sei komemora loron referendum, loron konsulta populár, loron ne'ebé povu determina atu hamriik mesak nu'udar nasaun ida. Ita, ne'e, ita-nia obrigasaun atu hatutan misaun lulik ida-ne'e. Nasaun ne'ebé ita-nia beiala sira, ita-nia fundadór sira, ita-nia hanoindór sira tau tiha ona, hamriik ona. Agora, halo nu'usá mak halo povu ne'e hamriik, povu ne'e di'ak, povu ne'e ba oin, povu ne'e hamriik nu'udar timoroan iha identidade rasik atu ba oin hanesan timoroan. Amu Papa mai, bele tulun ita, bele hanoin di'ak, atu nune'e fó tan matak-malirin ba ita, fó grasa ba ita, atu lori povu ida-ne'e sai di'ak liután. Povu ida ne'ebé moris ho domin, moris unidade, moris ho pás, moris ho fiar, ho moris ho nia kultura. Parabéns ba povu doben Timor-Leste, parabéns ba joven sira, i parabéns ba sarani sira ne'ebé sei la kleur tan simu Amu Papa iha 9 Setembru tinan ida-ne'e. Adeus.